Baengh orn yietc zungv mbuo Iu-Mienh 12 fingx yiem gormx naaiv lungh ndiev oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei duqv fungx deix kuv waac faaux naaiv bun mbuo lomh nzoih yietc zungv caux jienv muangx oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei 9 hlaax 19, 2023, mbuo mienh nyei se 8 hlaax saeng-5. Laengz zingh gau dangc wuov nyaanh fin-gorx yiem norm Meiv Guoqv deic-bung, yiem Sacramento, California, aengx doqc duqv kuv waac daaih bun mbuo. Mienh muoz doic mbuo duqv buatc liuz naaiv congx aqv, hnangv gorngv ndau wuov mv nqaengc fai oix longc cong-buonv nor se gorngv waac daaih buangh yie oc. Fin-yaam ninh fungx duqv daaih bun yie nyei liuz, yie daaih maanc fungx mingh bun mienh muoz doic mbuo oc. Se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic dih hnoi maaih hnyungv daaih maanc aengx fungx faaux bun yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv hiuv oc. Jiex naaiv daaih, ih hnoi naaiv maaih se maaih ziangh hoc mbuo mienh nyei guei mauz hnyangx senx daaih naaiv 8 hlaax ih ndorm saeng-feix, senx daaih duqv tengx ninh mbuo singx zaangc doqc deix waac jienv naaiv baamh gen bun ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njaaux norm deic-bung ziouh dingh lungh ndiev, senx daaih gorngv taux ninh nyei jauv, mbuo lungh zaangc nyei jauv, senx daaih bun mbuo zorqv daaih tengx ninh mbuo douc waac, senx daaih ih hnoi nyei naaiv gorngv waac senx daaih dangc wuonh nyaanh, senx daaih duqv tengx ninh mbuo lungh zaangc doqc daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz yiem ga'ndiev mbuo naaiv baamh gen. Naaiv ninh mbuo gorngv yienc lungh ndiev ziouh dingh goiv yienc, mienh gorngv goiv yienc ziouh dingh, yienc mienh maanh baeqc fingx, sorn mienh maanh baeqc fingx, lungh ndiev ziouh dingh daaih baengc zingh jauv. Ninh mbuo senx daaih mv gaengh haih siou, ninh mbuo daaih gorngv hnangv nor maaih ziex nyungc baengc yiem mbuo naaiv baamh gen oc. Ih gorngv daaih bun mbuo naaiv COVID, wuov zanc 19, COVID-19 wuov mbuo daaih ninh mbuo bun njiec mbuo yaac buatc jienv. Daaih bungx daaih an jienv mbuo naaiv baamh gen, mv baac daaih mv siou mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mingh haaix deix mbuo gorngv mbuo mienh gox mienh haaix ndau senx daaih duqv wuov. Hnangv mbuo gorngv yie mbuo baqv jienv COVID ndie mv zuqc aqv, mbuo mv dungx hnamv ga'naaic mingh oc. Naaiv ninh mbuo lungh zaangc lungh ndiev zoux daaih nyei jauv, se bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mingh haaix ndau mbuo yaac oix zuqc diem mbuo ganh buang, mbuo ganh sepv mbuo ganh nyei duo eng nyei jauv. Hnangv nor naaiv ninh mbuo lungh ndiev goiv yienc ziouh dingh, hnangv daaih bun baengc zingh njiec daaih yiem jienv mbuo baamh gen. Naaiv nyungc baengc naaiv maaih ziex nyungc. Zanc naaiv aengx buangh zuqc mv dauh naaiv Nde^li Lorh nyei baengc nyei aengx maaih ninh nyei jauv. Daaih loz-hnoi yie baac zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Gorngv wuov se mbuo Janx-Taiv heuc ยักษ์, Janx-Aa^me^li^gaa heuc naaiv se wuov alien, se bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Tin-Hungh aeqv heuc Ndololi, bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Mv dauh Ndololi mv baac ninh, yie mbuo mv baac duqv lomh ninh. Wuov zanc mv baac yie duqv gorngv bun mienh camv muangx haiz nyei. Liuz se daaih video duqv zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz mv dauh naaiv Ndololi aeqv, njiec mbuo naaiv baamh gen, daaih yiem mbuo naaiv baamh gen, aengx haih nyanc mbuo mienh maanh baeqc fingx. Se daaih gorngv hnangv naaiv nyanc mbuo, mbuo gorngv mbuo naaiv baamh gen mienh hnangv nor, ninh mbuo goiv daaih ninh mbuo lungh zaangc bun njiec daaih, daaih haih nyanc mienh baeqc fingx mienh maanh. Liuz mv dimv jiex, liuz wuov nzunc hnoi aengx maaih baengc zingh jauv, aengx maaih njiec camv, aengx maaih ga'naaiv, aengx haih nyanc, aengx haih laengc mienh hnangv nor. Aeqv, lungh ndiev nyei jauv naaic hnangv naaiv, yie se gorngv daaih. Aeqv, ih ndorm, aeqv, yie mbuo aengx koi naaiv mbuo nyei saeng-feix, 8 hlaax saeng-feix ih ndorm. Aeqv, yie mbuo aengx duqv koi norm wuic daaih se yiem guatc tin-dorngh cietv ziev mbuo. Aeqv, gorngv taux dimv taux fei suiz nyei jauv njiec daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Daaih yie se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz dauh dauh ei jienv ninh mbuo singx zaangc, ninh mbuo daaih haih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx yiem naaiv baamh gen. Se daaih gorngv hnangv naaiv. Aeqv, nyeic hnoi mbuo mienh nyei naaiv saeng-yietv wuov ndorm, mv baac yie mbuo aengx njiec ga'ndiev koi hungh dinc mingh, njiec taux koiv-ndiev koi feix koiv luaa hungh dinc mingh liuz, wuov nzunc hnoi, se daaih duqv buatc feix koiv luaa hungh mbuo, se daaih aengx koi norm wuic daaih, ninh mbuo ga'naaiv ndau, ninh mbuo paaiv wetv hnangv ndau mbuo guaa nor oc. Ninh mbuo oix bun naaiv ndau-ndiev naaiv hnangv guaa, hnangv ndau mbuo nyei guaa nor paaix zoux biei hlengx. Daaih ninh wuov nzunc hnoi ninh haih biopv njiec. Yietv biopv njiec liuz nor, mbaang yietc hlengx. Wuov nzunc hnoi zoux biei hlengx mbaang, ninh gorngv hnangv nor, biei hlengx biopv, biopv njiec mingh liuz lungh zaangc naaic zaaux jienv wuov ndau. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, buangh taux mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung ziouh dingh, se daaih tengx duqv buatc nyei jauv hnangv naaiv. Yie mbuo sin daaih aengx taux mbuo naaiv 8 hlaax saeng-feix ndorm, ih ndorm, ninh mbuo se aengx koi norm wuic guaax tin-dorngh cietv zieqv mbuo, caux Tin-Hungh kuv fing mbuo nyutc daav lingh hungh. Yie mbuo se duqv aengx buatc ninh mbuo koi norm wuic daaih, daaih taux gorngv taux bun mbuo dimv fei-suiz nyei jauv bun mbuo congx norm congx, se daaih bun mbuo 12 fingx. Daaih yie se gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, meih mbuo haiz liuz se daaih dauh dauh ei jienv, ei duqv zuqc ei jienv naaiv Tin-Hungh mbuo nyei jauv. Ninh mbuo singx zaangc daaih, daaih zorqv mbuo douc waac se daaih tengx ninh mbuo douc daaih bun nyei mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh ei jienv liuz, daaih haih njoux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh gorngv heuc zuangx ndiangx daaih yie mbuo mv baac daaih ei ninh daaih zuangx nzoih ndiangx nzie jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz mv nzunc hnoi aengx gorngv taux borqv doh mienh japc zaangv, se taux mbuo naaiv 7 hlaax, ih hnoi 7 hlaax 14, mbuo se daaih gorngv duqv tengx mbuo borqv jienv doh mienh japc zaangv maengc ziangh nzoih. Yie se aengx gorngv jienv naaiv, yie mbuo gorngv wuov 7 hlaax saeng-feix ndorm, 7 hlaax 14, mbuo duqv borqv jienv doh mienh japc zaangv liuz, 15 wuov muonz, hlaax yaac wuov nzunc hnoi nzuonh hlaax aengx jiex hlaax mbuov, hlaax maeng, se gorngv jienv naaiv bun mbuo, heuc mbuo mienh maanh baeqc fingx zipv jienv mangc, se daaih maaih deix buatc, maaih deix se mv duqv buatc, se daaih hnangv naaiv. Mv baac se daaih gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv haiz liuz, se daaih duqv wuov 16 mv ndorm, ninh aengx gorngv taux bun yie, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Se daaih meih mbuo mv buatc, yie se aengx gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv hiuv norm doc tengx mbuo borqv haaix doh mienh japc zaangv. Ninh gorngv tengx mbuo mienh maanh baeqc fingx borqv jienv japc zaangv, mangc gaax ninh aeqv, nzuonh nyunc aeqv, nzuonh maeng tiuv sic aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Aeqv, nzunc hnoi 16 ndorm, maiv yie gengh aengx dorh daaih mangc naaiv za'gengh tiuv sic mingh. Aeqv, se bun mbuo 12, zuov gorngv daaih bun mbuo 12 fingx daaih fun-faqv naamh nyouz. Aeqv, se daaih duqv wuov mbuo tengx mbuo borqv jienv doh mienh maengc liuz, aeqv, se daaih ninh nyei doh ga'ndiev wuov zanc naaiv yie mv norm doc, se daaih gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, aeqv, borqv doh mienh maengc nyei jauv, se daaih wuov zanc bungx lai-njoux njiec jiex cietv zieqv mbuo nyei njaangh mingh liuz, aeqv, se daaih cuotv duqv norm doc cuotv daaih. Norm doc yie mbuo dorh ninh dorh njiec naaiv daaih se daaih ngoi yangh nyei oc. Aeqv, gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, aeqv, ga'ndiev doh ga'sie ndoqv se daaih yangh fih hnangv. Guaax doh, guaax doh bin guaax yaac doh diqc daanx yaac yangh fih hnangv. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx aeqv, yiem mbuo borqv liuz doh mienh maengc, aeqv, nzunc hnoi ga'ndiev maengx, doh ga'ndiev doh ga'sie ndoqv aeqv, mbuov, aeqv, guaax doh bin maeng, guaax doh diqc daanx maeng, weic zuqc ninh tengx mbuo borqv liuz maengc aqv. Mienh gorngv maaih maengc dangh saeng, aeqv, doqc maeng aqv, nyiemz jienv faaux bun mbuo mienh, mienh gorngv maengc mbuo nyei japc zaangv nyiemz hnangv nor oc. Aeqv, bun mbuo mv nzunc naaiv doqc za'gengh maeng, za'gengh nyiemz jienv faaux bun mbuo mienh maanh baeqc fingx yiem mbuo borqv liuz japc zaangv, aeqv, dongh 16 ndorm, aeqv, se daaih ziouc gorngv wuov bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz yie se gorngv jienv naaiv, aeqv, meih mbuo mienh maanh baeqc fingx mv buatc mv baac mbuo haiz ninh video cuotv daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx, meih mbuo zipv muangx jienv liuz dorngx mbuo buatc fih hnangv. Aeqv, waac dauh, aeqv, zien waac daaih douc daaih bun meih mbuo, mv zeiz jaav waac douc bun meih mbuo. Se daaih gorngv jienv naaiv, buangh taux meih mbuo 12 fingx, mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Hnangv nor yiem naaiv mingh mbuo daaih gorngv heuc wuov benx fin, borqv mienh doh mienh japc zaangv ziangh nzoih, mbuo gorngv benx Iu-fin, 12 fingx Iu-fin nor oc. Mv gorngv yiem njiemc mbuo fiuv ziuh haaix ndau fih hnangv, Meiv Guoqv fih hnangv, doh mienh gorngv doh doqv nzoih doh mienh maengc liuz, doh mienh japc zaangv ziangh nzoih hnangv nor, heuc mbuo heuc 12 fingx Iu-fin. Ninh gorngv hnangv nor oc. Aeqv, bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, liuz yie aengx gorngv taux naaiv mbuo nyei japc zaangv naaic se yiem naaiv mingh, mienh gorngv maaih deix gorngv naaic gaax borqv jienv mv haih gox. Ninh nyei waac ninh se daaih gorngv mv haih gox lorqc, se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh nyei waac ninh se daaih hnangv naaiv, ziangh jienv mbuo nyei japc zaangv nyutc dauh, puix mbuo nyei japc zaangv yaac mv gox. Nyutc naaic mbuo nyei japc zaangv yiem nyutc, yiem mba'hnoi, mbuo nyei gong-daqv yiem hlaax, nyei hnoi hlaax se mbuov bun mbuo mienh maanh baeqc fingx buatc. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Liuz wuov nzunc hnoi yie aengx gorngv taux mbuo doh mienh nyei japc zaangv borqv nzoih liuz, se daaih duqv mbuo doh mienh maengc ziangh jienv. Nyutc dieh hnyangx mbuo gorngv nyutc dauh jorm, mv baac puix mv zuqc mbuo doh mienh maengc nyei jauv. Se daaih gorngv jienv naaiv borqv japc zaangv nyei jauv. Mbuo za'gengh maaih borqv nzoih mv deix, meih mbuo daaih benx doh mienh nzengc aqv. Se gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh baeqc fingx mienh maanh. Liuz wuov nzunc hnoi yie aengx gorngv taux nyei hnoi mbuo naaiv 16 naaic norm hnoi ninh aengx gorngv daaih, yie mbuo koi norm wuic daaih, aengx koi norm wuic daaih liuz, ninh mbuo bun heuc zorqv congx, congx norm congx daaih congx norm ndau. Naaic se Tin-Hungh ndau, bun mbuo naetv nzoih ninh fun-faqv naamh nyouz. Ninh mbuo heuc dorh daaih naetv jienv mbuo nyei lui. Mbuo maaih mbuox an mbuox yaac duqv, haaix dauh nyei mbuox heuc hnyouv fiev jienv yaac congx daaih an jienv yaac mv benx hnyouv oc. Mbuo an mbuo nyei fangx, an jienv fangx, naetv jienv fangx zorpc jienv yaac mv benx hnyouv. Naetv jienv norm gaax yaac mv benx hnyouv. Naaic loz-hnoi mienh gorngv ninh mv duqv ndau bun mbuo. Mv nzunc hnoi ninh Tin-Hungh nzuonx yaangh gin, ninh bun jienv ndau mbuo benx mienh maanh baeqc fingx. Dauh dauh oix zuqc nongc jienv norm ndau naetv nzoih. Ninh mbuo singx zaangc daaih mangc duqv mbuo mienh gorngv wuov, mbuo yiem gin yaac duqv buatc duqv hiuv norm ndau. Ninh mbuo daaih gorngv benx Tin-Hungh nyei ndau, ninh gorngv hnangv nor oc. Liuz wuov nzunc hnoi ih ndorm aengx cietv mbuo naaiv 8 hlaax saeng-feix ih ndorm yie mbuo aengx koi norm wuic daaih. Liuz cietv zieqv mbuo aengx dimv taux ninh mbuo fei suiz daaih gorngv taux bun mbuo 12 fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Congx aqv, mbuo heuc meih mbuo congx norm suiz, congx norm ndau, congx norm bouh. Naaiv se heuc meih mbuo nongc naaiv biaa nyungc color. Beiv yaangh luangh nongc biaa nyungc color, biaa nyungc sic. Yaangh luangh naaic se daaih gorngv maaih sic baeqc, sic mbuov, sic maeng, sic siqv. Se daaih gorngv jienv naaiv maaih sic yaangh. Liuz yie aengx gorngv taux ninh nyei jauv, sic nyei jauv bun mbuo naaiv, bun mbuo 12 fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Nongc mv dungx nongc suiv-jieqv oc. Ninh gorngv hnangv nor, nongc suiv-jieqv naaic mingh daic norm bouh naaic mv zoux gong, daic mi'aqv. Suiv-jieqv naaic weih daic mv nongc oc. Ninh nongc naaiv nongc suiv-baeqc. Mbuo nongc suiv-baeqc, baeqc naaic se coux cing-nzengc meih mbuo nyei jauv. Mv mbuo mv nyiex wuonh mv nyiex baengc nyei jauv. Hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor mbuo nyei sin-sei cing-nzengc. Liuz gorngv nongc siqv naaic benx Tin-Hungh nyei power bun mbuo henv, bun mbuo ndiux jienv mbuo gorngv mbuo maaih norm siqv nyei jauv. Zoux hnyungv yaac gorngv meih ninh maaih doz nyei jauv bun meih mbuo. Hnangv nor siqv naaic maaih power henv. Ninh gorngv hnangv nor naaic Tin-Hungh nyei. Liuz nzunc hnoi maaih naaiv feix koiv luangh hungh, nongc yaangh, nzunc hnoi mbuo lorz hnyungv nyungc-nyungc ziouc, ninh gorngv hnangv nor, haih daaih duqv jiem nyei jauv bun meih mbuo lorz zinh nyaanh nyei jauv. Ninh gorngv hnangv nor, nongc feix yaangh. Nzunc hnoi nongc feix maeng. Maeng nyei gorngv ninh gorngv mbuo borqv nzoih doh mienh jauv, maaih maengc dangh saeng, m'daaih nongc maeng oc. Mbuo maengh gorn daaih nyiemz, japc zaangv nyiemz, norm gaa yaac nyiemz bun meih mbuo. Ninh gorngv hnangv nor. Nongc mbuov, nongc mbuov naaic se beiv yaangh luangh. Ninh gorngv yaangh luangh nyei zinh gaa mbuov. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo mienh maanh baeqc fingx, ndiux jienv hnamv doic, hnamv mienh maanh, hnamv baeqc fingx, hnamv ong, hnamv gux, hnamv domh mienh diex maac, hnamv dorn-jueiv, hnamv auv-jueiv dorn-mbuangz. Ninh gorngv hnangv nor bun meih mbuo. Liuz gorngv mbu'jueiv mingh doqc sou, nzuonx daaih yaac haih zieqv duqv ong gux. A'zanc gorngv mbuo mv maaih, mv maaih zanc maaih deix mingh doqc sou, nzuonx daaih liemh ong gux zungv mv hiuv. Haiz kungx gorngv janx waac hnangv, mv gorngv mbuo mienh waac. A'zanc se ninh mbuo zienh singx aengx bun njiec norm gaax, bun njiec ndau daaih bun jienv mbuo, bun mbuo naetv nzoih. Meih mbuo gorngv mbuo mingh haaix, mbuo yaac zuqc ndiux jienv norm gaax naetv jienv norm ndau mingh liuz, mbuo m'daaih gorngv nyanc ga'naaiv, mbuo mingh ndau janx nyei zorngx, haih nyanc hnyouv yaac mv laengc mbuo. Ninh gorngv hnangv nor, nyanc hnyouv yaac mv benx baengc yiem mbuo nyei sin. Sin daaih gorngv maaih norm ndau an jienv naaic. Sin daaih gorngv deix jienv naaiv, sic nyei jauv, color nyei jauv naaic, sin daaih mbuo nongc fei suiz nyei jauv. Ninh se dimv daaih hnangv naaiv bun meih mbuo. Se doh yaangc, yie sin daaih aengx gorngv jienv naaiv. Hitv deix dangh yie bun an jienv naaiv Facebook bun mbuo domh nzoih mienh maanh baeqc fingx ei jienv naaiv, suiz nyei jauv nongc biaa nyungc sic oc. Bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv hnangv nor. Sin daaih gunv ei jienv naaic, liuz daaih, sin daaih ninh mbuo zienh singx nyei fei suiz, ei ninh mbuo zienh singx, m'daaih buv youc mbuo zeiv-fun, m'daaih tengx duqv mbuo zeiv-fun. Norm gaax se maaih jienv nyei bun meih mbuo. Liuz meih mbuo oix zuqc gorngv taux norm ndau, sin norm bouh, norm naaiv wuov ndau wuov ninh nyei yienx, weih yienx, Tin-Hungh nyei yienx, sin daaih mbuo ninh nyei ndau yietc bien, ninh nyei gaax yaac zeiz, bun meih mbuo 12 fingx. Liuz wuov nzunc hnoi ninh bun mbuo naetv nzoih. Aeqv, dongh mbuo naaiv hnyangx-ndiev ga'ndiev maengx oc. Heuc ninh mbuo gorngv mienh, mienh maanh baeqc fingx, ninh nyei fun-faqv naamh nyouh, dauh dauh oix zuqc nungx nzoih. Aeqv, sin daaih dauh dauh, aeqv, taux naaiv hnyangx-ndiev mv bun, aeqv, taux hnyangx naaiv yie mbuo aengx dorh norm bouc daaih ninh mbuo njiec daaih dimv nzoih mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei bouh. Hnangv nor dimv nzoih norm mbuo norm gaax. Aeqv, sin daaih gorngv jienv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo gorngv cuotv hnyangx, maaih deix gorngv zoux mv hingh yie cuotv hnyangx daaih maanc zoux, maanc nungc naaiv ninh zaih diqv dien bun meih mbuo. Ninh nyei waac ninh gorngv jienv maaih yietv maaih nyeic bun mbuo 12 fingx mienh. Liuz jiex mingh, ih zanc norm ziangh hoc maaih deix meih mbuo, ninh yaac gorngv mbuo maaih deix maiv nzaaux sin, maiv ziepc mbuo mv duqv borqv mbuo doh mienh japc zaangv. Aqv, se gorngv bun mbuo 12 fingx. Mv nzunc hnoi ninh aengx zoux naaiv daaih heuc meih mbuo dauh dauh oix zuqc nungc jienv. Aqv, ninh waac gorngv hnangv nor, aqv, sin daaih ei ninh mbuo zienh singx douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz meih mbuo se dauh dauh ei jienv, daaih buv youc meih mbuo hnangv norm ndau. Aqv, zuov taux mbuo mienh nyei, maiv mbuo nyei 12 hlaax saeng-yietv wuov ndorm, ninh mbuo dorh daaih dimv nzoih mbuo norm gaax. Liuz gorngv meih mbuo naetv nzoih meih mbuo nyei sin, saeng-yietv ndorm naetv nzoih mbuo nyei sin liuz, gorngv hnangv mienh zoux cunv zoux doqc mv baac mv doqc mv taux mbuo nyei sin. Liuz wuov nzunc hnoi, mienh gorngv fongv zuqc meih mbuo ndorpc, mienh gox mienh jiex jauv mienh nziemc meih mbuo ndorpc, mv baac meih mbuo norm gaax maaih jienv mbuo ndorpc yaac mv mun. Aqv, mienh fongv mbuo, ninh mbuo ganh buoz mun. Ninh nyei jauv hnangv nor. Aqv, gorngv taux meih mbuo mienh ndau maaih mienh, maaih mienh naaiv se 12 fingx mienh mv baac janx yaac fih hnangv, mangc mv jiex meih mbuo. Aqv, mbuo ganh mangc mv jiex meih mbuo norm ndau, mangc mv jiex mbuo norm gaax. Naaiv ninh mbuo nyei m'zing mbuov, ninh gorngv hnangv nor, mangc mv buatc jauv mingh oc. Ninh mbuo liemh liuz meih mbuo naaiv, ninh mbuo mangc mv buatc jauv mingh aqv. Ninh nyei waac ninh se ei ninh, aqv, taux mbuo mienh saeng-yietv ninh dimv nzoih liuz aqv, mienh camv aqv. Aqv, norm gaax naaic benx hnangv nor mingh aqv. Aqv, yie se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Gorngv haaix dauh gorngv hnangv gorngv mbuo ndiux jienv, ninh mbuo cutv zuqc mbuo nyei gaax yaac ninh mbuo buoz nauv aqv. Ninh gorngv hnangv nor, baac ninh mbuo dimv liuz naaic ninh buoz ganh mun aqv. Hnangv nor, hnangv gorngv ninh mbuo, meih mbuo ndiux jienv, ninh mbuo mangc mv jiex mbuo, liemh zuqc meih mbuo nor, ninh mbuo yaac m'zing mangc mv buatc jauv mingh aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv, naaic zien sic nyei jauv, taux baac ninh mbuo lungh zaangc saeng-yietv ndorm ninh mbuo dimv nzoih. Aqv, se gorngv mbuox mbuo oix zuqc taux hnyangx hnangv haaix mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh oix zuqc duqv nzoih. Mbuo guaav fun guaav faqv dauh dauh mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo nyei fun-faqv yiem ndiev mungv yiem haaix ndau, mbuo dauh dauh oix zuqc maaih ndiux nzoih mbuo, nietv nzoih mbuo nyei sin. Naaic se hnangv nor. Aqv, sin daaih buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Ninh gorngv hnangv nor, aqv, lorz nyanc lorz hopv, lorz zinh lorz nyaanh lorz nyungc, daaih gorngv goux meih mbuo mienh maanh baeqc fingx. Loz-hnoi mienh gorngv fuqv-hei, ninh bieqc mienh wuom yiemx, ninh maaih korqv dui bieqc. Mv nzunc hnoi mbuo maaih Tin-Hungh haih bun ninh yienx. Mv nzunc hnoi mbuo maaih norm yienx haih yienx duqv meih mbuo faaux guaax tin-dorngh. Aqv, se gorngv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv norm gaax norm yienx nyei jauv, norm ndau nyei jauv, daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx Tin-Hungh nyei ndau, bun jienv mbuo naetv nzoih. Aqv, mbuo gorngv zienh singx buatc yaac mbuo maiv lamh mun. Aqv, zienh singx yaac buatc meih mbuo oix zuqc simv norm ndau nyei jauv, aqv, bun taux meih mbuo 12 fingx mienh dauh dauh hiuv, zorngc mienh buatc, zorngc mienh yaac oix zuqc simv meih mbuo. Aqv, se gorngv jienv naaiv, aqv, ninh mbuo yaac mv zoux cunv mv zoux doqc mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo mienh maanh zoqc daaih. Ninh fun-faqv naamh nyouz weic zuqc mv maaih ziouh dingh, mv maaih ziouh fouv. Nzunc hnoi ninh daaih zeix daaih bun nzoih mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv naaiv mbuo daaih ei jienv mienh gorngv ei zong zuqc zouv, ei Tin-Hungh mienh gorngv saeng-zong ziepc zouv gengx zienh gengx singx. Ninh daaih gorngv wuov buv youc mbuo zeiv-fun, heuc mbuo daaih ei jienv ninh mbuo zienh singx mingh, ninh mbuo daaih tengx duqv mbuo naaiv yienc lungh ndiev, daaih yienc mv zuqc ninh mienh maanh baeqc fingx. Cingx daaih gorngv jienv naaiv bun meih mbuo, mv deix baengc zingh jauv ninh mbuo yaac mv siou. Aqv, nyei hnoi mbuo se daaih 7 hlaax 14, ninh se daaih aengx tengx mbuo dimv nzoih hungh bun mbuo. Aqv, naaic se daaih nqaeqv mbuo biauv douz mv zieqc, mienh gorngv lungh ndiev lungh zaangc douz mv buov mbuo nyei dorngx, buov mbuo nyei jauv, douz mv njopc mbuo nyei cie nyei jauv hnangv nor. Aqv, se daaih gorngv jienv naaiv, mv nzunc hnoi ninh aengx zoux duqv yienx daaih bun mbuo naetv nzoih. Mbuo maaih ndau, maaih gaax, maaih piux. Aqv, se daaih gorngv zienh singx yaac hiuv, yiem hiuv yaangh hiuv norm ndau naaiv hnangv naaiv. Zuov mbuo norm gaa naaiv se benx weih jienv nyei bun meih mbuo oc. Aqv, meih mbuo gorngv mv douc sai, mv baac weih mbuo douc sai. Hnangv norm yienx naaiv taux saeng-yietv ndorm, mienh gorngv 12 hlaax saeng-yietv, ninh mbuo dimv nzoih daaih bun mbuo mienh gorngv dorh faaux gu'nguaaic mingh doix horpc bun yiem gu'nguaaic tin-dorngh daic miuc hnangv nor. Mbuo nzuonx, mbuo gox, mbuo gengh gox nzuonx zeix, mbuo dorh jienv mingh. Ninh gorngv hnangv nor dorh faaux gu'nguaaic tin-dorngh. Meih mbuo duqv faaux tin-dorngh aqv. Mv nzunc hnangv naaiv borqv nzoih domh mienh japc zaangv. Yie se daaih gorngv jienv norm yienx nyei jauv bun meih mbuo mienh gorngv horpc bun yienx, horpc doz yienx, Tin-Hungh horpc doz yienx bun meih mbuo, dorh jienv yienx jienv meih mbuo hnangv nor. Mienh gorngv wuov japc zaangv yaac maaih. Se daaih congx jienv naaic se benx gorngv naaic maaih ga'hlen, maaih doh mienh doh zaux, maaih doh buoz caaiv nzoih ga'hlen huing nzoih. Naaic gorngv gorpc jienv mbuo japc zaangv yiem gu'nyuoz, mienh nyei gaax yiem gu'nyuoz, Tin-Hungh gaax yiem nzoih. Naaic mienh gorngv cietv zieqv mbuo fei sux dimv nzoih bun jienv mbuo yietc zungv ninh 12 fingx meih mbuo haiz liuz hnangv nor ei jienv. Liuz gorngv hnangv meih mbuo gorngv mv taux ziangh hoc, liuz cuotv hnyangx mbuo daaih zoux, a'zanc mbuo zoux mv dingh mv hingh, cuotv hnyangx maanc zoux. Liuz yaac nziex mingh ninh mbuo taux ziangh hoc yie mbuo dimv nyei jauv, dimv daaih yaac zaih maanz bun meih mbuo. Cuotv hnyangx mingh ninh yaac mv gorngv aengx zoux daaih ninh dimv bun mbuo fai nor naaic, yie mv zeiz mv haih gorngv. Ninh daaih gorngv heuc bun naaiv hnyangx-ndiev oix zuqc zoux taux ziangx, bun ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh oix zuqc duqv. Yie se daaih gorngv jienv naaiv bun meih mbuo. Liuz gorngv hnangv cuotv hnyangx liuz nor, mv zeiz dongh borqv mienh doh mienh japc zaangv mbuo zoux mv duqv. Hnangv nor oc, ninh mbuo mv nungc gorngv hnangv daaih yiem naaiv lungh ndiev, dongh mbuo hnyangx-ndiev naaiv mbuo haaix dauh mv borqv dongh norm nyei ziangh hoc ninh mbuo ndie oc cuotv liuz, haaix dauh zoux daaih yaac daaih benx nzengc oc. Se daaih gorngv bun mbuo haaix dauh zoux daaih nungc duqv nzengc. Cuotv hnyangx liuz, ninh nyei waac dauh ninh daaih gorngv mv bun jiex hnyangx-menc. Naaiv hnyangx-ndiev dauh dauh oix zuqc zoux daaih naaiv bun duqv nzoih nzengc ninh fun-faqv naamh nyouz. Taux saeng-yietv, 12 hlaax saeng-yietv ndorm ninh dimv nzoih. Hnangv nor dongh aqv gorngv hnangv mienh camv mangc, hnangv haih mangc haih liemh zuqc meih mbuo nyei janx singx zaangc zingh mienh, mangc meih mbuo ndiux jienv norm gaa zoux gong, ninh mbuo liemh meih mbuo, ninh mbuo nyei m'zing yaac mangc mv buatc jauv aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yie se doqc daaih bun jienv ninh. Gorngv hnangv mienh mbuo, meih mbuo, ninh mbuo mborqv zuqc mbuo nyei gaax, mborqv zuqc mbuo nyei ndau ndortv, ninh mbuo buoz yaac haih mun aqv. Hnangv nor ninh gorngv nyei jauv, ninh gorngv daaih nyei jauv naaic se hnangv naaiv. Doqc daaih bun meih mbuo. Liuz gorngv daaih bun meih mbuo yietc zungv 12 fingx liuz, yie aengx gorngv taux mbuo juov mbuo nyei, bieqc taux mbuo naaiv 9 hlaax, 9 hlaax cun-yaangh, aengx gorngv taux bieqc cun-yaangh, mbuo aengx maaih ceng-mengh zipv. Se daaih gorngv jienv naaiv hnangv nor, mienh gorngv mbuo a'zanc mbuo Tin-Hungh zunh daaih bun ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, heuc mv dungx guangc mienh gorngv zienh singx, oix zuqc gengx nongx. Mv nzunc hnoi ninh aengx mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh, ninh mv zeiz gorngv benx mienh mbuo benx yaangh gen, ninh benx yiemh gen yiem gu'nguaaic tin-dorngh, zipv ninh nyei fun-faqv goux ninh nyei mienh maanh baeqc fingx. Se daaih doqc daaih bun meih mbuo hnangv nor daaih gorngv heuc mbuo oix zuqc buov hung, zipv ninh, zipv ninh nyei fingx-soqv, zipv ninh mbuo gorngv wuov fuqv-loqc daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hoz hnoi mbuo gorngv fun-faqv, mienh gorngv wuov guaav fun guaav faqv, m'daaih zaengx duqv ndaatv ndaix. Ninh waac ninh se daaih gorngv ziangx hnangv naaiv. A'zanc naaiv se daaih mbuo ei jienv ndongc mbuo ei jienv zienh en jienv singx mingh, mbuo daaih buv youc mbuo zeiv-fun daaih gorngv yienc lungh ndiev, yienc mv zuqc mbuo zeiv-fun fun-faqv naamh nyouz. Mbuo weic zuqc ninh loz-hnoi ninh sai nzengc sou-nzaangc mingh bun nzengc zorngc mienh. A'zanc ninh mv baac se daaih dimv nzoih mv deix sou-nzaangc nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo daaih gorngv oix zuqc yienc lungh ndiev, daaih oix zuqc heuc mbuo fun-faqv naamh nyouz, oix zuqc dimv nzoih ninh fun-faqv naamh nyouz. Mienh gorngv 12 fingx Iu-fin ninh oix zuqc dimv nzoih. Hnangv naaiv daaih benx fin benx doz, daaih duqv gaax ndiux nzoih bun meih mbuo. Se daaih gorngv jienv naaiv oc, bun taux 12 fingx. Liuz wuov nzunc hnoi mv lauh naaiv mbuo 9 hlaax cun-yaangh, mbuo aengx maaih ceng-mengh zipv. Se aengx gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo Meiv Guoqv deic-bung. Se daaih yie aengx gorngv taux jienv naaiv bun meih mbuo norm zipv. Se daaih aengx maaih mbuo ceng-mengh zipv hnangv naaic mbuo daaih mv haih guangc. Mbuo daaih nzipc zong nzipc zouv bun ninh mbuo zienh singx mangc. Mbuo mv haih guangc mbuo nyei dongh zei hei douh nyei jauv. Ninh mbuo daaih gorngv wuov aengx ndongc mbuo, aengx cekv mbuo, maaih lingh maaih singx, daaih buv youc mbuo saeng-zong nzipc zouv nyei jauv. Hnangv nor mbuo daaih gorngv oix zuqc liepc miuc, liepc daaih miuc-dorngh, oix zuqc heuc Tin-Hungh nyei miuc. Ninh daaih buv youc mbuo zeiv-fun, ong-taaix nduoh ndongh 18 doic yiem naaiv mingh daaih bieqc miuc, haiz caux jienv yietc zungv daaih buv youc mbuo zeiv-fun. Mbuo zeiv-fun daaih gorngv haih maaih doz. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx, mienh maanh baeqc fingx liuz, yie aengx gorngv taux mv norm miuc se daaih aengx gorngv taux mbuo Janx-Taiv deic-bung, mv dauh Bienh Kaeqv Orn Fin youz naaic yiem naaic Melbourne. Se daaih ninh hnoi ninh gorngv heuc meih maaih ndie gaeqv daaih, ninh taux jienv an jienv meih muoc buov daaih an jienv miuc. Ninh gorngv an jienv miuc liuz, 9 hlaax 14 oc, 9 hlaax 14 oc. Ninh gorngv hnangv nor, ninh dimv daaih bun mbuo benx ndie bun mienh maanh baeqc fingx yiem naaic laangz zong maaih deix benx baengc bun mbuo hopv. Ninh gorngv hnangv nor, se daaih jangx jienv oc. Meih yiem naaic, ninh nyei วิญญาณ yaac duqv njiec mbuo naaic norm dorngx, duqv njiec meih norm miuc, se daaih aengx gorngv jienv. Ninh gorngv taux ninh nyei waac se daaih hnangv naaiv, buangh taux meih Bienh Kaeqv Orn wuov ndau wuov youz yiem naaic Mbaeqc Mbongv laangz, se daaih bun jienv norm meih norm liepc duqv ninh nyei miuc an jienv naaic, ninh mv baac njiec duqv ziex nzunc nor. Mbuo naaiv zanc mbuo liepc daaih Tin-Hungh miuc liuz, yie mbuo daaih zanc-zanc mingh jienv mbuo nyei miuc yiem nyei oc. Mangc jienv mbuo nyei, se daaih gorngv jienv naaiv njiec mingh dimv jienv meih mbuo nyei miuc nyei. Se daaih gorngv jienv naaiv, zanc yie mbuo mingh mv baac se daaih buo dauh, se daaih gorngv jienv naaiv, buangh taux mbuo 12 fingx mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc, se daaih ei jienv Tin-Hungh naaiv jauv, daaih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh gorngv daaih nziouv nziouv heuc mbuo mienh gorngv wuov, oix zuqc buov hung ndaauh zienh zoux ziouv, kaux zienh kaux singx, cingx daaih maaih lingh maaih singx daaih buv youc mbuo zeiv-fun. Hnangv meih mbuo gorngv hnangv mbuo mienh gorngv zuov deix taux ziangh hoc daaih maanc zoux mv zaih, mbuo zaih maanc. Hnangv ndau mbuo mienh gorngv mbuo zuangx biouv, mienh gorngv zuangx jienv, maaih mienh zuangx jienv lauh daaih duqv daaih nyanc. Mienh mbuo haiz mienh duqv nyanc mbuo daaih maanc zuangx nor, mbuo zaih maanc hnangv nor. Mbuo hungh yaac daaih dongh naaic, mbuo ndaauh zienh zoux ziouv yaac dongh naaic. Mbuo mienh gorngv buatc hnyouv mbuo yaac oix zuqc nziouv nziouv houv nyunc ndaamv-dingh ziux gunv ziux goux mbuo ndaangc. Mbuo daaih zoux duqv, mbuo cuotv sic mbuo daaih nyiex daaih zoux, daaih zoux naaic ninh zoux mv hingh hnangv nor. Zienh singx yaac daaih dongh naaic, yaangh mienh yaangh gen yaac daaih dongh naaic, yiemh gen yaac dongh naaic oc. Se gorngv bun mbuo 12 fingx hnangv naaic nor, mbuo daaih nziouv nziouv ndaauh zienh zoux ziouv, buov hung kaux zienh kaux singx, cingx daaih maaih lingh maaih singx daaih buv jienv mbuo zeiv-fun. Daaih heuc mbuo dauh dauh oix zuqc buov hung, saeng-zong zipv guaax Tin-Hungh njiec daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv naaic mbuo daaih goiv yienc lungh ndiev ziouh dingh, goiv yienc ziouh dingh daaih mv zuqc mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie waac dauh yie se daaih tengx ninh zunh daaih hnangv naaiv, se daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh. Ninh nziaamv-fei nziaamv-fin mbuo 12 fingx Iu-fin yiem naaiv mingh, borqv nzoih doh mienh heuc Iu-fin fingx, 12 fingx Iu-fin. Se daaih gorngv daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv liuz. Waac dauh ih ndorm yie tengx ninh douc daaih se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, buang gitv yietc zungv ninh nyei 12 fingx Iu-fin, benx fin benx doz, mienh gong-daqv siouc nyuonh dongh tin taux loz. Se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh. Liuz gorngv muangx waac dapv waac nyei mienh haaix dauh mv haiz, liuz douc huaax bun mbuo dauh dauh haiz liuz guaax fun guaax faqv, dauh dauh borqv nzoih doh mienh japc zaangv ziangh nzoih, dapv waac muangx waac nyei benx fin benx doz, yaac bun mbuo gorngv gong-daqv siouc nyuonh juov ndongh maanc doic japc zaangv borqv nzoih. Gorngv hoz hnoi guaax fun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh zaengx duqv ndaatv ndaix. Ninh gorngv hnangv nor. Waac dauh ih ndorm gorngv nzengc njiec mbuo naaiv buang gitv 12 fingx Iu-fin mienh maanh baeqc fingx dauh dauh baengh orn. Hoz hnoi ninh gorngv heuc yie tengx ninh douc, yie daaih aengx tengx zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Sin daaih jangx jienv mv lauh taux mbuo naaiv mbuo mienh nyei 9 hlaax, 9 hlaax cun yaangh oc. Sin daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Mbuo taux naaic mbuo aengx maaih norm wuic koi daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh gorngv wuov jaa-fin orn mouc ceix zouv nyei dinc nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh baengh orn. Ong-taaix buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, Tin-Hungh ziouc gorngv goux nzoih mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh baengh orn nor aqv.